Hasan Dağı zirvesine doğru giderken biliyorsunuz. Aydın Usta'nın mekanındayız. Çalışmalarına. Aydın Usta merhaba, kolay gelsin. Merhabalar, sağ olun abi. Aydın Usta şu anda ne hazırlıyoruz? Nohut dürüm abi. Gaziantep'in vazgeçilmez lezzeti abi. Eyvallah. Buyurun abi. Abi onun birisi 2 yıl önceki ortanın. Tamamdır. Usta bu işi yerinde öğrenmiş. Daha sonra Aksaray'da güzel bir yer açmış. Biz de eline yüreğine sağlık diyoruz. Allah bereketli müşteriler versin. Allah bereketli kazançlar versin. Kendisine teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.